wedi enwebu Olivia o Ysgol Edern. Mae Olivia yn astudio y cwrs lefel 3 ymarfer a theori a hefyd y cwrs lefel A gofal plant. Dwi wedi enwebu Olivia am ei gwaith galed I gyd dros y 2 flwyddyn diwethaf ac am ei llwyddiannau. Mae Olivia wedi cynnal gweithgareddau ac arsylwadau llwyddiannus iawn dros y 2 flynedd diwethaf a wedi cynnal gwaith sydd yn cwrdd â safon uchel iawn. Yn fy marn I, fi wedi datblygu fy sgiliau cyfathrebu a siarad a fy hyder fi wedi gwella dros y 2 blwyddyn yma, gan fod fi angen bod yn cyfforddus ac yn hyderus I gallu siarad o flaen grwpiau o plant ac oedolion. A gweithio mewn tîm, mae hwnna wedi gwella lot gan fod fi'n deall yr pwysigrwydd o mae pawb yn cael barn. Ers I Olivia cychwyn dosbarth blwyddyn 2013, mae hi wedi cael ei cyflogi fel cynorthwyydd dosbarth yn Ysgol Coed Gof. Rydw I wedi mwynhau gweithio ar lleoliad gan gwneud cwrs, dysgu pethau yn y dosbarth a wedyn gweld nhw'n cael eu gwneud ar lleoliad. Fi nawr yn deall pam ni'n dysgu'r pethau yma a sut maen nhw'n cael effaith ar y plant a ni fel gweithwyr. Mae'n glir iawn fod hi wedi dewis y gyrfa cywir. Mae'n dangos sgiliau ymarferol proffesiynol iawn ar lleoliad ac yn ystod y dosbarth mae hi'n helpu eraill, mae hi wedi creu perthynas da gyda'r merched arall. Gofyn cwestiynau I wneud siŵr bod gwaith hi yn cyrraedd y safon mwyaf gorau. Mae hi'n helpu eraill, mae hi yn mynd dros ben I wneud siŵr bod gwaith hi'n cael ei llwyddo. So, pob lwc Olivia yn y cystadlaethau yma, chi'n heiddi'r gwobr gyda'r holl gwaith galed ti wedi wneud dros y 2 flynedd diwethaf.